Undixi de Donniassantu duamilladexeseti, saludi, beni benius a Noas in Curtzu. A nou de is novas de oi, inghitzaus cun sa politica, àteras dimissionis in su comunu de Carbònia. No est sa prima, antzis, cust'orta est tocau a Maurizio Soddu, su presidenti de sa Commissioni Consilari a sa Cultura Sport e Spetàculus. Parit chi abarrit consilleri de magiorantza, ma a su chi s'est cumprèndiu no est torrendi paris cun su movimentu, ma a su mancus po imoi peruna bessida de su movimentu e arrispetu in totu de su mandau eletorali. Abbanoa, is operajus de Abbanoa, mèrcuis chi 'enit, ant essi impignaus in unu interventu po arrangiai sa condotta de su Sulcis in su comunu de Perdaxus, in localidadi Bingixedda e in localidadi Santu Simpliciu. Funt duus is guastus in s'arretza po fai is traballus at a mancai s'àcua in medas localidadis. In Perdaxus nci at essi s'àcua finas a is cuatru de su catòdixi de Donniassantu, a pustis de is cuatru s'àcua at a mancai finas a is ses de atra dia mengianu. In Portescusi e in Gonnesa s'àcua nci at essi finas a is ses de su catòdixi, a pustis s'àcua at a mancai finas a is ses de atra dia mengianu. Carbònia, s'àcua at essi garantia finas a is otu de merì, sèmpiri de su catòdixi, a pustis s'àcua at a mancai finas a is ses de atra dia mengianu. Infinas, s'àcua po is fratzionis de Is Procus, Is Pillonis e Santu Simpliciu in su comunu de Perdaxus, sa fratzioni de Nuraxi Figus in Gonnesa e s'àcua po su Consòrtziu Industriali de Portescusi at essi pagu finas a s'acabu de is traballus. Portescusi, in su mori conca a Campo Altano funt inghitzaus is traballus. Ant essi bonificaus is moris de campagna de is scorias industrialis chi in is annus otanta a dolu mannu funt stètias impreadas po aparixai is moris de campagna. Funt traballus inghitzaus giai de dus annus in atras zonas de Portescusi e de Paringianu. Imoi est su turnu de Capo Altano chi a intendi s'amministratzioni comunali su giassu at essi avalorau de imoi innantis mellus e de prus. Igrèsias ant a torrai minadoris e s'ant a ponni a su costau de is ghidas turìsticas. Aici, impari a is contus scientìficus e istòricus, nci ant essi is contus de chini cussas minieras ddas at bìvias, inguni at traballau, at patiu, mancai at assìstiu a calincunu incidenti e is prus malassortaus ant biu calincunu cumpàngiu morendi. Est unu progetu pensau de su Comunu de Igrèsias, s'idea dd'at donada Simone Franceschi, vice sìndigu e assessori a su Turismu, Cultura e Spetàculus, chi bolit traballai cun is assòtzius de is ex minadoris po arrecuperai unu patrimòniu umanu de valori e donai fintzas emotzionis a is bisitas de is turistas. S'at a inghitzai giai po Paschixedda in sa Galleria Porto Flavia a Masua e in sa Gruta de Santa Brabara in Santu Giovanni Miniera. Is assòtzius de is ex minadoris comente Pozzo Sella, Amime e Minadoris de Nebida ant giai torrau carè. Sant'Uanni, nuove energie rinnovabili per risollevare i territori. E custu su tìtulu de su seminàriu aparixau de s'Òrdini de is giornalistas de sa Sardigna po cantu pertocat Sulciscienza, idee per la cultura, per la società e per la scienza. At a acontessi in sa sala de su Consillu Comunali de Sant'Uanni Suergiu, giòbia, sexi de Donniassantu de is duas de megama a is cincus de merì. A pustis de is introdusiduras de Elvira Usai, sìndigu de Sant'Uanni Suergiu e giornalista, Francesco Birocchi, presidenti de s'Òrdini in Sardigna, e de su professori Nino Deiosso, diretori Sulciscienza, ant a fai relatas is professoris Bruno Daguanno, responsàbili de su programma Energie Rinnovabili de su CRS cuatru, su professori Luciano Burderi, astrofìsico in su Dipartimentu de Fìsica de s'Universidadi de Casteddu e su dotori Manuel Floris, fìsicu, circadori in su campu de s'energia e responsàbili scientìficu de su Planetàriu in Casteddu. Infinas una nova de innoi de sa citadi de Carbònia, custu mengianu a is dexi s'est fatu su primu cunvegnu aparixau de s'assòtziu Parkinson de su Sulcis Igresienti. In sa sala Start de sa miniera de Serbariu s'est fueddau de patologie collegate al Parkinson. S'adobiu est stètiu de importu po acrarai sa malaria. Su Parkinson arregistrat unu spracinamentu mannu intra sa genti chi tenit prus de sessantacinc'annus, ma in is ùrtimus tempus est spratzinendisi fintzas intra sa genti cun prus pagu de corant'annus. E custa fiat s'ùrtima noa po oi, sàburu undixi de Donniassantu, a totus bonu domingu, chi si fait prexei si torraus a intendi e bì lunis. Adiosu, bonu domingu a totus.